najljubljeniji, srećna nam i blagoslovena naša svesrpska slava svetitelja Save. Dozvolit ćete mi da posvetim ovo svoje kratko izlaganje našoj divnoj srpskoj deci koja slave svoju školsku slavu. Ljubljena moja duhovna dečice, pripremajući se za naše svetosavske proslave, svesni smo da ćemo ove godine obeležavati sve na jedan poseban način zbog pandemije virusa korona. Bićemo u smanjenim brojevima, neki virtuelno, a neki uživo svojim učešćem i sa maskama. Slavit ćemo ipak uspomenu na onog svetitelja koji nas najviše voli i čuva. Zato se i mi moramo čuvati i čuvati sve druge oko nas. Imat ćete priliku da pročitate u savindanskom izdanju našeg pravoslavnog edukativnog zabavnika da je pre 100 godina, 1921. godine, osnovana prva Srpska pravoslavna eparhija u Americi i Kanadi. Preko nje je Srpska pravoslavna crkva postala deo porodice pravoslavnih crkava na našem kontinentu i deo svetosavske tradicije, pevajući: "I mi, tvoji srpčići, s ove strane mora, srpske krvi, imena srpskoga govora. Slavimo te, Sveti Savo, srpske škole, mudra glavo."